Inkampani ephehla umbane ithi izikhululo zombane ezihluphayo yiduba, iKendal, ikusile, imajuba, imatha kunye nethuthuka. Oku kubangele ukuba amalungu eParlamente ahlabe imibuzo ngelithi unakho ukulungiswa kusini na u-Eskom. Eskom has reached an irredeemable stage that it cannot be turned around. Will I be correct if I draw that conclusion? Because if the report talks about other methods, which is alternative sources of energy, it actually says what you are carrying here now is just something that can no longer, if it was a car, we would say it's a write-off. Nakuba u-Eskom esithi liyenyuka iqondo lombane, ukwalumkise ngelithi kuza amaxesha nzima xa kuthethwa ngombane. I think government is doing a lot at the moment with the National Electricity Crisis Committee to resolve load shedding, so I think we are seeing good progress there, although 2023 is going to be a tough year from a load shedding perspective. Ngaphandle kokuba nezikhululo eziphehla umbane ezidala, u-Eskom ukwajongene nokubiwa kwamalahle ze athunyelwe kumazwe aphesheya. The crooks are taking coal from the mines that supply us. They are driving to disused sites that contain discard coal. They're switching our coal with discard coal, and then they are on-selling the discard coal. Udirete uthi iHawks ziyaliphanda ityala elimalunga nezitsholo zokutyiswa kwakhe ityhefu. Dinglulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.